Neli Karbi Birta thanbang Sami Sonari Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Ningkan 20 plengdet aphi ta Sarthe Rongphar WSS ingpu thekthelang. Lahorijan Block 2 Kania Tokbi arong alongle Lal Bahadur Thapa lapen ari sangho atum kejor kanghu. BJP pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepate dunji atum ticket apharman lo kejokpon. Non arju-ik tha birta angton pen. Sarthe Rongphar arong aphan chot lapu kali, adung arai rong thom phli aphan mesen lapen kangthirjir alang kapajun longji aphan pura ASDC sorkar kikhi bom ahut mate kedamtang 1997 aningkan pen kaselam pon PHE alang nonpu anta rat atum kejun longji kali, alang pong cholang phrong lapen anparke thangta avelang. Labangso arong arat atum pini arni anta amethang kacho-e kor alangsi junnang bomlong. Howraghat PHE Division kaparlo lapen Phuloni constituency angkang Sarthe Rongphar WSS ke-en pon ajok haladak kedo arat atum abangke lang keme junlongpo pusi aning chethe pon dolo. Bonta a PHE ahem abangke kimtan lapen lang kepon alang pon adon adon along somdam et apor abangke rat aphan ahem kimpi ham chotlo. A scheme pon lapen ahem ahem kimtan amat rat aphan abangke alang pajun longledet thelaklak pulote a scheme ponthu thedet abangsi kemethuji. Lapu kimtan anchot pulote rat atangka kepanohok alesi ave, laso alar komatne keduk kelak arat aphan rapdan thurongsi kemeji. Ma ante ASDC atum pensi laso a scheme kedeng apot tong Congress lapen BJP asong atum pen kekim pon thuthedet ma puta rong arat atum pen ningje pon rinti. Karbi Anglong ahavar Nagaland kedai Lahorijan Block 2 Kania Tokbi arong along Naga atum Karbi Anglong alongle nangkacherai pen hem rit nangkachekim adim along an Jangmi niphai 17 arni adap porphai 10 apor malom All India Karbi Students Association atum pen patirpisi adu ahoi along an kahumri dam. Karbi Anglong ahavar Nagaland adui ahoi kedai Lahorijan Block 2 along humri damsi longle kejor kanghu lapen aron re pen nangkacherai adim along an palesi ketarlip asai dengponlo. Ketarlip pen kachini ateng ke Karbi akhei lapen Kania Tokbi arong asar aphan langplot pen Karbi Anglong alongle inut Lal Bahadur Thapa lapen ari sangho Dewan Rai, Alimuddin lapen Jamaluddin atum chiri 20 sose alongle chojor inghulo pusi chinidun. Lapen anparta Augustine Kramsa alongle an sitame Naga atum hem chikim pontanglo pusi birta ripdunlong. Rai ke ladak kedo kali, hos soimer hedo. Ante Block 1 si do. So de dang chera dong lo. Koson ne latum along achingki ni ta chini ne ke dikman alu along ta sui mari longle ta longle latum koson ne ke. Kejor ko ani pi ni ta Singterang kudo hoda soimer do latum bahini. Rai pen Singterang. Mani Singterang mari. He mari mari re chini latum along adikman hang chini ko. Alongle laso tok kosan ne an ne ki latum along hang chini ko. Itu kiman dise, kiman ene, kiman hajar na dise, lakh dise na soi dise da apunar moi ni ene. Rai logote. Apuni rai logote aru Singterang ase to na? Rai logote Singterang, Rai logote. Oh, Jen bi thakibo, Jen bi thakibo. Tinjon thakibo. Jen, Singterang aru Dewan Rai. Tinjon thakibo. Itu ase. আমি তো নিয়া নাই ভাই। মই তো একো নিয়া নাই। Acha, nang ke koso arong bang lo nang kam? Ne Tokbi arong, dak arong lo. Tokbi arong. Oh, Tokbi arong, gaonbura lo. Nangli men bang ke? Chandra Tokbi. Chandra Tokbi. Kanya Tokbi arong ne phu thia lo na ne an vel gaonbura. Ningkan ko-an lo nangli dak kedo? Dak kedo pen ke neli 1928. 1928 pen vanglo. Ito 1918 pen vanglo. Lapen ako aphi ke neli aphi bang ke 1971 pensi ako gaonbura cholo. An vel. Cholo aphi ke neli aphan ako dak neli chithe ako hana ako pidet lo. Ako pidet aphi neli rai aphan, rai aphan nangli kopilo chinidun dak laso alongle kejor pu alam si. Rai alam sujor pu alamthe chini ke latum dikmana klang hu. Lasi rai pusi klanglo, police ta vanglo dak. Thana atum police ta vanglo. Chingkilo, pine chingkilo. Lapen ha ako Ratmon Terang pu ho dak Guligang do. Lata vanglo, latum poso vanglo. Chingkilo, sitame bang ke lapu-an lo, dora pena, bang masi nida. Upai ne duwok mati, chohaindet mati. Amatsi nita dodun joilo. Jangmi niphai 17 arni Phuloni BJP asai hem pen Rasom Lekthe patirpi si hum 130 abike nangpachechengsi Diphu BJP asai hem along amethang ticket kehangdunji aphan lo kachepidun abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along number 12 Phuloni constituency pen kachepatedunji aphan pura BJP asong pen kilik along kethurdunji aphan Rustom Lekthe ahin penta ticket kehangdunji aphan Jangmi niphai 17 arni Phuloni BJP asai hem pen kadokave hum 130 abike nangpachechengsi Diphu Rongsopi District BJP asai hem along ticket kehangdun alo chejokdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon iksinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and Spectre range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Railway Station adung along kechan kejar lapen kachingkin akai ahut pu mathasi monit kedam kevang kejoi keji aphan rail line crossing along arum kacheleng atovar keselam pon. Jangmi niphai 17 arni Bokajan along railway track arum nerlo sini JCB pen longle phurlo lapen mesen pensi chunlo. Dak penang gari motor heihui ta dam unji. Tang pame lote train vangji pura tovar chonghong nangnelo. Aphrang ke train vangji pulote kacheleng atovar minute 30 anbak gate ingkir ponji, laso ajok kacheleng atum chonghong nangji. Sita non ke bangso atovar tangdet lote kacheleng atum aphan joikepo. East Division Forest Range Bokajan Kuligaon Beat Office angkang along Jangmi niphai 17 arni pangthek thekthe atum pen koila kepangsong. Kuligaon Irrigation Switch Gate adung along pangthek thekthe atum pen ongdung kiphurtang akoila kepangsong. Sitame non anta forest atum thekdam longle lang ma? Ma ente ke thekdam longle binong ma? Mahumeme chiklo ejon aphrang pen truck hum 20 akoila pangsong pontanglo. Dhansiri constituency angkang Upper Dikrong LP School pathu aklam along Jangmi niphai 17 arni tomon charting pen kesung kephodun kadokave don 61 arat atum aphan IRCS KAB atum pen hormu kerap kepajirdam. Pinpur me kedamtang Jangmi niphai 10 arni tomon kethepik ajok Dikrong ahavar Kathar arong, Kania Terang arong lapen Monsing Teron arong along kadokave don 58 ahem nahoklo. Son thakthaksi Muja Phangcho arong pen don ni lapen Adivasi arong pen edon pangrumpet pen don 61 ahem tomon phalang pontanglo. Bangso birta longsi IRCS KAB atum adim along an paledamsi tarpaulin, chitimalan, kasu, phule, phukok lapen chenglok kaprek kaprek ahormu kerap pajirdamlo. Anparta hadak arat atum aphan IRCS KAB aputhak kopisi keklem lapen koson ahutsi kerapdun pu heihui aputhak klardak pen hadak arat atum aphan than pachini tekanglo. Bangso amei along IRCS KAB klembang Ajoy Teron, Mensing Ronghang, Amar Hanse lapen Joysing Rongpi atum pensi kerap kipi pajirlo pusi klembang Ajoy Teron pen birta nangpachini. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.